Natum matapakata tumi heta nilini pangdakang no. Ningkan Farouk Krisir Kepra Pokeraisi 1951 Aprang ke bang atum ke dake longle pota longji sita disikonsir long det pen ke bang atum phan ke dake non tribal tu bane inglong asokali tu man ke longle pota pithek the pusini re hada ke budak waida class aben ningel asamis pen siningel parogala men siningel inglo so tum kali pulong te 1951 pen ke bang api tu man ke longle pota dim klong pithek the la pen ke nane Bangladesh pen ke bang nane Jharkhand pen ke bang Bihar Bengal ke bang atum phan ke dim klong pithek the la pen pilong le la pen pipe council pen ke lasi sorkari gambora la pen rong asar tu mana chuning rilo nang tumta dim klong pek nang ne la pen jengsi pene la son nang dokok pulong de nitum kar belo autonomous council pen nang khano nitum la tum ban ki plung je phan nitum kar belo autonomous council pen nitum hukum pipo puan ta tumi rara thingno sini ningjelo pinje na tum nang tun ta hai dak na ninge dak lo ken de pini haro haral amai long ta dak ninge dak lo Ningkan Farouk Krisir Kepra Pokera isi akleng lamen siningi le latung ke bilek pon dai timate parok lam na ningi lo sita akleng parok lam arju dekhe de tahai pusini pulo nine Ningkan Farouk Krisir Kepra Pokera isi aprang ke bang atum ke nonda pujini le longle potat longji lapen ke apolar asupota latung ke traspalong sita Ningkan Farouk Krisir Kepra Pokera isi pen ke bang atum phan ke dake Karbi Anglong Autonomous Council nili CM do tik pen ke latum phan akimi along le pota inglong aso tum kali pulong te long le pota pipel pen dim klong pek pi pugen ke nije tak loken 1951 api sir la nali ki claim kichok chege rat amuluk sila ke thekung lo di ase ke me ase ang thek si pinya si thot tame penangana rat amuluk tame nang chi tong lo la pen haro gara hawar se tame nang chi tong lo la si sa dak khuluni hawar adung het la langhin constituency nil tum phan la pherang ke tuman kai ke tuning ri la penang li phanda tuning ri bom lo chin lang so hawar bang asap so towar ke le duk towar ke nang tumana ningkani hinyang mo he Karbi Anglong attokan no towar chi telang attokan no nilisi pulo la pen ke urunodoi ki piun ason daksi Karbi Anglong Autonomous Council pen tan ningkani hinyang mo ya don tin woring amar sai claim clear tum la pen ke tangka poisa ka dore tum phan ke inut pen edon pen suri phok apele ye phanse nil tum Karbi Anglong Autonomous Council pen emethang jongjung solajong kachari ye ajakong la so nil tum che pharang mamlo revenue source pen etum edon pen suri phok piye phan ne tum